Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум, аьлла, салам-маршалла ду вайн нохчийн къоман. АллахӀ Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Дала декъал бойла вай АллахӀ Делан герга боьдуш, хӀара беза гӀазот беш болу некъ, нохчийн пачхьалкх Ичкери маьрша а йолуш, хӀокху дуьненан беркате а долуш, дика масалца долуш, бусалба а долуш, Делан некъ са долуш, АллахӀ Дала дуьненан, эхартан Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Тахана хӀокху дуьнен чохь вай хӀара хьабохьуш болу, дукха чӀогӀа дуй, гӀазот, АллахӀ Делан герга буьйцуш болу некъ, вайн нохчийн пачхьалкх Ичкерин маршонна хьоьгуш долу къа, веками дуй, хӀокху дуьненахь вай дуьхьал эца Россин империс латта а летташ, тӀемаш беш, туламаш болуш. Къаьсттина хӀокху шина тӀамна, хӀокху 30 шар юкъахь, АллахӀ Делан гӀонца баккхий туламаш бохуш, тахана а Дала мукъалахь ваьш маршонан некъ дуй, айбина а болуш, хӀокху дуьненан юкъахь дохуш Дала мукъалахь нохчийн къам ду вай. Эцна дуьхьал шайн ма-хуьллу новкъа луш, еш вай мостагӀий, Россия боьха империс ла, царна йохкийла йолу и боьха, и национал-предатель тобанаш дуй. Уьш новкъа луш, цара мел дина зе-зулам вай къоман, вай историн, хӀокху дуьненан мел долу деза хӀума дохка а доьхкина, Делан некъ, бусалба дин, маршо, нохчийн къоман гӀиллакх, доьналла, истори, ша мел долу, хӀокху веками вай декъала хуьлуш, лардина долу хӀуманаш дохка а доьхкина, гӀазкхаша гора а яхана, церан шаьш пехотинцаш ю, церан лайш ю бохуш, и Кадыров, и санна йолу, цуьнан тӀаьхьахӀиттина йолу, и боьха тоба, тахана а, иштта, эцу шайлара хӀинца молла лаьттина йолу, и Хожа Ӏалам бохуш йолу, и цхьа хӀума йоцу хӀума, тахана селхана молла бохуш лелаш вара, тахана гӀазкхийн депутат ву ша аьлла, и гӀазкхийн значок а, и гӀазкхийн боьха Путин сурт дӀа а тоьхна, и церан байракх, и двуглавый орёл, и Делан мостагӀа, эцу пачхьалкхан байракх дӀа а тоьхна, тахана эхь-бехк дӀа а елла, хӀокху дуьненан, вай къоман сий, вай махкана кӀентий сий дойтуш дуй, иштта аре лелаш ю и тобанаш ду. Дала мукъалахь, вай дийна а ду, АллахӀ Дала дийна а дитина, и церан боьхалла, церан харцо чекх ца яьллийта, Дала мукъалахь, вай дийна мел ду, яла а йолуьйтур яц, хӀокху дуьнен чохь бакъо дӀахӀоьттина а хир ю, нохчийн пачхьалкх Ичкери сий айбина маршонца хир ду, цу тӀехь иза шеко яц, цу тӀехь хьоьгуш къа а ду, АллахӀ Дала шен къинхетамца тахана дукха чӀогӀа ду вай маршонна герга а кхачийна. Тахана цӀахь дуй, вай хӀара беш болу толамаш, лаьттина долу хӀуманаш дуй, уьш галдаха гӀерташ, уьш, царна тӀехь харцонца уьш аьчна гӀерташ, цара ца юьйцуш ца лелош хӀума а яц дуй. Шелахь дуй. Цигахь хьал 2000 год дуй иза, январь месяц, шела а йоккхуш дуй. Иштта соьца где-то под 50 кӀант бен вацара, Шела чу а дахана, и шела а йоккхуш, иштта эца гӀазкхаша дуй, тоха а тухуш дуй. Иштта и цхьа хьал дара хӀоьттина цхьа, иза 2000 на январь месяц будет, хӀара тӀом вай болуш хенахь, Аслан Масхадов командующий Южным фронтом назначить вина, и мел йолу событие, мел долу хӀума суна хьалха даьттина ду иза. И первый тӀом болуш, хӀара шолгӀа тӀом с первого дня, Дала мукъалахь, вай эца юкъахь массо а событеш дакъа а лоцуш, участвовать деш, гӀаланаш йохуш дуй. Позиционный полеш тӀехь, лен массо а меттигаш ваьш кадолчохь, мостагӀашна дуьхьал тӀемаш беш дӀадаьхкина а ду. По сегодняшний день, Дала мукъалахь дуй, и вайн нохчийн къам, нохчийн пачхьалкх Ичкери маьрша яллалц, Делан некъаца къахьоьгуш ду, къахьоьгур долуш ду. Эцу дийнахь дуй, оха баьккхина и гӀазкхашкара дуй, хьаяьккхина, оха дуьненан хьалха дуй, гӀала яккхар, иза дукха военный агӀор мостагӀашна доккха зе долуш хӀума дуй. И шайгара яьккхина, дукха чӀогӀа Ӏадийна дуй, цуьнах кхерабира, и хӀара церан сиксочу, хӀара йохкаделла хӀумаш дуй. О, бӀаьннашкахь нах байира, хӀара хилира бохуш, и пиччуьйчу, и харцонаш юьйцуш, ара а эвлла, и эцна тӀера дӀадаьккхина яьккхина йолу гӀала дуьненан хьалха дуй, и хӀума, цу тӀехь дуй, и гӀазкхий, жоьжахати хӀиттина болу хьалха, и хӀумаш лелош, иштта цунаш по сегодняшний день нахана хьалха йийца а гӀерташ лело цара дуй. Вай Дала мукъ лахь чекхдолур ду дац. Дала мукъ лахь вай жоп доьхур ду, церан дала дезар ду, и бекхам царна, цара мел юьйцучу харцонна, цара мел лелош йолу хӀокху беза гӀазот Делан некъаца дуй, вай маршонна дуй, еш йолу новкъарлонаш, да, дукха хан яц, вай эца гергахь ду, и даймохк вай маьрша а боккхуш, и бекхам царна дӀа а харжур бу, АллахӀ Дела гӀо Дала мукъ лахь. И шел йоккхуш, и хилла долу хьал, цуьнах дерг, цхьа жимма вай къомана а, тӀаьхьалонна а Дала мукъ лахь иза а довзуьйтур ду ас. Иза 2000 год, тӀаккха январь баттахь ду иза вай аренаш, и меттигаш, цигара лакха лаьмнаш эхаш цу агӀор хьалдевлла, цу агӀор позици а лаьцна, тӀаккха соьца долу бераш, кхин а йолу подразделенеш ду. Иштта иза массо дуьхьал тӀемаш беш ду, дохкуш тхо а долуш, тевза нах дуй, Аслан Масхадов, тхо совещани вовшах а кхетта, тхан дагардовлар нисделира, цигахь тхан хилла къамел дистхилира, хӀун дара аьлча, уьш ярташкахь, гӀаланашкахь шайн кадел делчахьа, дукха чӀогӀа даккхий гӀазкхий, царна йохкаделла и хӀумаш ду, нехан чу лелаш. И нахана тӀекхийдаш дуй, бераш, кӀентий, мехкарий дуй, уьш дӀабуьгуш дуй, тӀепаза бойуш дуй, баккхийнаш, зударий, бераш тӀекхийдаш дуй, чӀогӀа дуй, оьгӀазбевлла, дукха чӀогӀа. Уьш оьгӀазбаха а баьхна, и царна йохкаделла хӀумаш, масканаш а йохка царна хьала а йолу дуй, нахана меттахъхьоьцуш дуй. Иштта дукха чӀогӀа бехделла хӀоьттина хьал дара иза дуй. Цу тӀехь вай Дала мукъ лахь чекхдалийта мегар дац, эцу мостагӀашна, гӀазкхашна, царна вай жоп доьхур дуй, цу тӀехь церан жоп дала дезар дуй, царна дӀа а гуш, вай цхьацца йолу меттигашкахь дуй, операци провести а еш, шайра лакха йолу меттигашкахь, тӀе а тухуш, цхьана кӀиран чохь и меттигаш схьа а йохуш, дуьненна дӀа а гойтуш, царна, нагахь санна нахана тӀе а кхийда, и зулам цара кхин а леладахь, кхин тӀаьхьа болчарна а вай муьлххачу хенахь йоккхур ю гайтар а гойтуш, иштта и операцеш провести еза аьлла, эцу тӀехь барт хилла. ТӀаккха со где-то тхо 50 ца кхоччуш бен кӀант а вац, тхо Шела чу а кхаьчча, и Шела схьа а йоккхуш, оха эцу центрехь, эцу комендатура полностью церан гӀазкхий болчу меттехь дуй, тхайн и позици хӀумаш схьа а лаьцна, тӀаккха Делан къинхетамца дуй, цига схьаоьхуш болу, тӀебогӀуш болу дуй, цхьацца болу нах уьш дӀасса цигара болу кхузахь дуй, муьлххачу хенахь дӀасса герз тоха мегаш ду аьлла, иштта цигахь тхо и чӀагӀдала, иштта дӀахӀитта ларийна момент ю иза. ХӀокхара хӀунда дина адам схьа а гулделла, къаьхьа де бохуш дуй, и пиччи чевш яцар дуй, и схьа тӀеоьхуш берш уьш дӀа, сихонца дӀадовла аьлла дуй. ТӀаккха иштта и агӀо шаверг цигахь ца ларийнехь, ну, основной верг дуй, цигара дӀасса а вахаш, и позици схьа а лоцуш, тӀаккха иза гӀазкхашна тӀе оха конкретно дуй, хабар а тоьхна дуй. Шайн герз а охьадуьллур ду аша, тӀаккха сдаться а дийр ду аша, шайн схьалаьцна нохчий мел волу кӀант, йоӀ, массо а дӀа а хецна, тӀаккха кхин йоккха заман чохь, нагахь санна юьрташкахь, гӀалашкахь, аша нахана тӀе а кхийдаш зулам дахь, муьлххачу хенахь оха чекхчийн гӀалат дина дӀайовр ду шу аьлла. Иштта цара схьасахта лахьара аьлла, эцу къамел, иштта и позицеш лаьтташ долуш, тӀаккха церан шайн кхерабелла хӀокху дуьненан хьалха, и нагахь санна хӀинца уже и герз а цара охьадиллина уьш мукъа кара кхеттачул тӀаьхьа, дукха чӀогӀа дуй, и военный агӀор церан зе хуьлуш, слабость дуьненна дӀагуш, иштта и хӀума шайн дуй кхерабелла, цара и ракета а тухуш, прямо центре тхуна юкъе тухуш ю иза цара, и артиллери, миномётный обстрел, иштта и тӀом дӀаболабелла тхан цигахь, герз вовшийн дӀасса а тухуш ду. Ткъа и тӀом дӀаболабелла, и минимум кӀиран чохь кӀира сов оха и тӀом дуй, цигара кхин саца ца беш, и дийнахь сацабеш, буьйсанна дуй, тӀетухуш, хӀунда аьлча и позиционный тӀе ца болуьйтуш, и позиционный тӀебаьлчи, цара и гӀала а, юрт, муьлхарг хьакха цаьргахь даккхий герш хилли кепара, цара хьокхий, шадолун дӀадоккху, хӀунда аьлча и ца хилийта, нахана зе ца хилийта. О, дийнахь церан аьтто ца хилар, шайн муха цхьа противопозиционный тӀом бу аьлла. И ца хилийтчаш, буьйсанна тӀетухуш, дийнахь сацор, кӀирнах сов оха Шелахь иштта латтийна. Цигахь декъала хилла кхо тхоьх тӀемало а ву, тӀаккха лазийначарах несколько а ву. ТӀаккха мирный нахах декъала хилларг пхиъ ву, лазийна чевнаш ян 23 кӀант ву, 23 мирный дуй граждан. ТӀаккха хӀокхара тахана, цу вайна бӀаьрнашкахь, хӀун яхьа дина, нах байина, хӀара бохуш дуй, и хӀумаш дуй цу ша, иза церан хӀун ду, хӀун Ӏалашо йолуш дуй, долийна ду цара аьлчи, и яьккхина йолу и Шела, яьккхина гӀала, десятки тысячи эскар юкъ юхуна чу а дахана дуй, 50 кӀант а вац дуй, тоьхна дуй, хӀо дуьненан хьалха дуй, дӀа а гойтуш, и церан байракхаш кхуьйсуш, массо а зданий тӀера дуй, ягина, хӀаллакйина дӀа а йохуш дуй, тӀаккха нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, хир ю, лаьтташ ю, жоп доьхур дуй, гайта а гойтуш, иштта хьал ду иза дуй. ТӀаккха цу тӀера дӀадаьккха дуй. Иза эцу тӀедехьа бӀаьрнашкахь хӀара ма хили, и ма хили бохуш, шайн Ӏаьнна долу и цхьа эр ду-кх вай дуй эцу. Уггар хӀокху дуьнен чу яьсса хӀумаш яц, цхьа мах йоцчу къамелаш ю, эцу тӀехь дуй. И хӀумаш нахана а, дуьненна а уьш гайта гӀерташ, иштта и гӀерцо ю цара эцу муьрехь лелийнарг дуй. Дала мукъалахь, иза а церан чекх ца елла, тӀаккха цундела бакъдерг, тӀаккха дерг вай тахана яккха а яьккхина Шела, Дала мукъалахь, Шела а яьккхина, гӀала а, тӀаккха йо, ваьш долу долчохь вай кӀентеш, тӀаккха оха, Дала мукъалахь, ваьш мохк а баьккхина, тӀаккха и Шела юха, и гӀала, и мохк а, и Шела, Дала мукъалахь, баккха а боккхур бу, эшехь тӀамца массо а агӀор, Дала мукъалахь, цу тӀехь беш кечам бу, кхана моьттург я чеха долуьйтур дац, я пусар дӀа а йийр яц. Цундела и тахана стаг борша а йоцуш дуй, эцу гӀазкхашка гора а яхана дуй, уьш дацар дуй, и харцонаш юьтуш, и задди къамелаш тахана дацар, уьш юьтуш дуй, эхь бехк, стаг боршалш хӀумаш я эца йичи а церан дуй, дацар дуй. Иштта декъаза хӀумаш ю уьш дуй. Цундела тахана аша, Дала мукъалахь, аша и харцо, аша и массанхьа лелош йолу дуй, юьйцуш тахана, аша и тахана вай бех болу толамаш, вай военный провести йина йолу операцеш дуй, тӀаккха вай хӀокху маршонан некъана аша мел дайа гӀоьртина сий, аша мел доьхкина ду, аша мел эца гӀазкхашна дуй, хьала а йоьлла дуй, аша дӀакхехьийтина кӀентий, аша тӀепаза байийтина дуй, тахана вай къом цецдитина, вадилийтина, цуьнан аша Дала мукъалахь жоп лур ду. Тахана дина дера цара бӀаьннашкахь, эзаршкахь адам вай цоьш, хӀокху шина тӀам юкъахь дуй, 350 тысяч адам вадилина цара. Около 40 тысяч бе. Аша тахана и керст, и вай толам а баьккхина, хӀокху дуьненан вай маьрша ду, вай дӀахӀиттинчу хенахь, эцу керстаца бертахь дуй, и хӀокху дуьненан мел йолу зулам, и преступленеш, церан хӀуманах дуй, и хӀумаш лела а еш, церан копейка царний дуй, и зулам латта а деш, чубалийна, лаахь ца лаахь бохуш дуй, йохка а елла, уггар хьалха дуй, Далла хьалха, халкъана хьалха, тӀаьхьалонан хьалха, Дала мукъалахь, аша жоп лур ду, шуьга жоп а доьхур ду, и мел латтийна аша зуламах дуй. Цара бахьанора диттина дукха даккхий герзанаш дуй. Массо а гӀаланашка, массо а меттахь дуй. Шелахь дуй, первый тӀом болуш хенахь ду иза, 95-м в начале год дуй, кеманашкахь дуй, цара вот эццахь, да, тахана бӀаьннашкахь, цигахь цара кеманаш царний дуй, рынок йолчохь, центрехь дуй, вадилина адам дуй. Аша шун хӀумаш юй, мотт етташ дуй, царна хьалхара эца гӀазкхаша и жучокаш кхуьш кхидерг деш дуй. ХӀара шолгӀа къам болуш хен, где-то ноябрь бутт хан ю иза вай, 1999 год. Цу хенахь шел центр, больница йолу цу агӀор дуй, цара кеманашкахь дуй, тӀетоьхна бӀаьннашкахь дуй, аша и зулам дуй, иза гӀазкхаша дохка а делла дуй, тӀеоьттуш латтийна дела аша дуй иза. Аша и цигахь цара дина долу хӀума, оха шел йоккхуш хилла долчун дуй, дац, и шадерг цу агӀор деза гӀерташ, иза вай баьккхина болу дуй, яьккхина йолу гӀалат, и санна долу хӀума дуьненна дӀа ца хазийта гӀерташ, бехк дан гӀерташ лелош долу хӀумаш дуй, аша цуьнах жоп лур ду, шу жоп дала дезар ду. Дала мукъ лахь, оха бекхам эца а эцна мостагӀчуьнгара, чӀир эца а эцна оьцур ю, вай махкахь уьш мел бу, вай къам цара дуй, оккупировать дина хьа а лаьцна дуй, тахана хьийзош мел лаьтташ ду, вай леш доллалц дуй. Церан цунах церан а царна йохкийла аша жоп дала а дезар ду. Цундела вайна и шадерг хууш ду, чохь аьтто болболчун гӀо а дуьйцуш, и мел долу хӀума цигахь шелахь дерг шадерг хӀума хаа а хууш, и цигахь далуш долу гӀо шадолу хӀума дуй, иза латта а деш дуй, шуна хьалха лаьттина ду. Цундела тахана вай къоме баха вай дуй. Тахана хӀокхара вай махка, вай истори, вай хӀокху дуьнен чохь дуй, хьабохуш болу некъ боьхкина бу. ТӀаккха церан Ӏалашо иза гӀазкхаша елларг ю, вай мел долу хӀума аччадаккха, вай бехда, вай тӀемалой, вай гӀазот декъала хила болу мел волу кӀант дуй, бехвеш бу уьш дуй. Ца кхуллуш хӀума дац цара, ца дуьйцуш хӀума дац цара дуй. Церан семьяш дуй. Тахана дийна болчу бисинчеран семьяш дуй. Уьш хьийзош дуй, царна тӀе кхийча дуй. ХӀокху дуьнен чохь дуй. Эца гӀазкхашна хьалха а йора. Царел къиза боьха дуй. Эца гӀазкхех дакъа тера хьакхеш хилла. Цара мел лелийнарг, иза тахана дуьненна а, нахана а, вай массарна а шайн хаьий хууш, иза вай шаьвиг хӀаллаквина, и шадерг дуй, дӀадаьккхина а дуй, тахана иза гучудаларна кхоьруш, иштта дуй, лелаш бу уьш дуй. ХӀара Дала мукъ лахь маьрша а дер ду, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери дӀа а хӀоттур ю. ХӀара маьрша а даьлла, хӀара дӀахӀоттийначул тӀаьхьа, Дала мукъ лахь, и цара мел лелийна къизалла, уьш тӀе мел кхойдина долу нахана, миска нахана цара мел бина болу хьовзам, цара вай даймохк боьхкина болу, цу тӀехь цара мел бина болу тешнабехк вай жоп доьхур ду, иншааллахӀ, дуй. ХӀунда аьлла дина, Ӏуьйра ву иза, гӀаланаш хӀунда аьлла дина, хӀаллакйойтуш нахана хӀара важа туда-сюда бохуш дуй, икъа мелаш йуьйцуш дуй, ара а евлла, нах йоцу хӀумаш дуй, тахана эца гӀазкхаш дуй, да, цара уьш кӀелхьара яхъеш дуй, и тӀемалоша шадолу хӀума тӀетатта гӀерташ дуй, и осал цхьа, да, цара шайн ма хуьллу лелаш ю уьш дуй. Тахана вай къоме хаийта база ю, тахана гӀаланаш вай дукха йолу дуй, основной яккхий дуй, хьаэцна. Единственный цхьа гӀала вай гӀала, позиционный тӀом вай цигахь бара основной латтош. ХӀунда аьлча и гӀала цара хӀаллакйина, шайиг дуй, разрушить йина, цхьа здани хӀума йитина а йоцуш, цигахь, цундела хилларг хила даьлла долун дела, вай мел болу ницкъ, вай мел болу тӀом цигахь дуй, позиционный хьакъ лоций, месяцами вай тӀемаш бора. Амма кхин йолу гӀаланаш йолу меттигашкахь оха деш дерг хӀун дара, разработать йина йолу тактика, стратегия, эца нахана, эцеран хӀусамаш дуй, тӀе ца кхачийта, хьалха окопаш йохий, километр, 2 километр дуй, Аргонехь дуй, Шелахь, кхин йолу меттигашкахь дуй. Месяцами дуй, эца хьалха, эца блиндаж, и окопаш йохий, эца полеш тӀехь, эца къам тӀехь, эца челонах дуй, яа йоцуш, мац йоцуш дуй, чевнаш дуй, хуьлуш йолу уьш ла а леш дуй, месяцами дуй, эца къоман дуй, иза гӀишлоша царна и тӀе ца кхачийта гӀерташ, тхайн синош дӀа а луш, хьабеана тӀом бора. ХӀара бакъдерг тахана дуй, хӀара тахана оха муха олу дуй, хӀара дийца а дукха долу хӀумаш дуй, дацар ца дуьйцуш лаьтташ хиларха, тахана Дала мукъ лахь дуй, вай церан харцо гуча а йоккхур ю, тахана вай хӀара бакъонца, муха олу дуй, дӀа а хӀоттор ду, ТӀаккха историяхь вай дахарца вай хьабеана болу некъ, хӀокху дуьнен чохь дуй, цхьана къоман юкъахь и событие вай санна латтийний теша аьлла хир йоцуш, эццул чӀогӀа дуй, хӀокху дуьнен мел долу герз дуй, тӀе а дерзийна дуй, эццу цхьана гранатомёташ, автоматчик, пулемёташ дуй, эццу хьалха дуй, окопчик, и блиндаж йохуш дуй, лаалеш, чевнаш еш, синош дӀакъуш дуй, ларина оха мангал дуй. И яккхий гӀаланаш дуй, и кхийолу меттигаш дуй. Нахе и дийца ца дийцар, баха ца бахарх дуй, тхаьш деш дерг хӀун ду а хууш, лелош дерг хӀун ду а хууш дуй, Делан дуьхьа а долуш, и къам лардан, и тӀаьхьалонан, и къоман и бала тӀе ца кхачийта. И вай маршалла дуй, и хӀокху диъ бӀешар чохь вай тӀехь цара латтош долу Ӏазап вай тӀаьхьалонан дуй, коча ца дита гӀерташ дуй, тхайн синош дӀакъуш дуй, тахана хӀокху шина тӀам юкъахь дуй, по сегодняшний день хьабохуш некъ ма бора дуй. Цундела вай тӀаьхьалонан а, вай къоманан а дуй. ХӀара хӀумаш довза а де, шуна хӀара девзий вайн хууш ду. Нохчийн ларам, сий, хӀара мел беза некъ бу, хӀара мел Делан дуьхьа, хӀара Делан дуьхьа болун дерг лелош бу вай. И цхьацца хӀумаш дуй, деций, аренца, иштта цхьа къамелаш еш, хӀун яздинчохь, эццахь дуй, хӀара гӀаланаш, хӀара меттигаш, эццахь тӀом, хӀара иза, важа, муха олу дуй, гӀийла хилира, эццахь хӀара хилира, важа хилира бохуш дуй. Ма хуьлу вай дукха чӀогӀа дуй, хӀара дуьненахь цхьанхьа ца латтийначу кепара тӀемаш, противостояние дуй. Аса юха а тӀаккха а боху, эцу хьалха гӀаланаш дуй. Цига и окопаш, блиндаж йохуш, месяцами дуй, цхьана гранатомёташ, автоматаш дуй, насмерть латта а летташ дуй, тӀемаш беш дӀадаьхна тхуна дуй. Цундела цхьана меттехь и лелийна доцуш долу кхечу къоманаш юкъахь дуй. ХӀунда аьлча вай нохчий а долун дела, вай бусулба а долун дела, вай Делах а дезаш, гӀазот Делан некъаца а долун дела. Дала мукъ лахь, тахана хӀокху дуьнен чу дахар мел ду, са доьхуш мел ду. Вот, цхьа шеко а ма яц, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, маьрша а хир ма ю, маьрша а йоккхур ма ю, дийнахь буса а цу тӀехь беш кечам ма бу, Дала мукъ лахь, гӀала а йоккхур ма ю, шела а йоккхур ма ю, мохк а боккхур ма ду, вай къам хӀокху дуьнено къобалдина маьрша даьлла дуй, хӀокху дуьненан массо а меттехь дуй, посольстваш йолуш, консульстваш йолуш, нохчийн пачхьалкх Ичкери паспорташ долуш дуй, гарантии безопасности, хӀокху дуьненан международный законаш, бакъонаш йолуш, ООН юкъа долуш, дӀахӀотталц, Дала мукъ лахь, хӀокху дуьнен чохь вай дахарца, хӀара дуьне дахар мел ду, доьналла долуш, йоӀ йолуш, дийна нохчийн кӀант, хӀара нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх айбина мел ву, хӀара лаьттар ма ду, хӀара латта а дийр, цу тӀехь йолу шеко а ма яц. Ай кӀентий, эзар-эзар шерашкахь дуьйна вай хьабохуш болу, хӀара хьабохуш болу некъ хилла а бу, Дала хьабелла а бу, хӀара дуьне дахар мел ду, хир болуш бу, лаьттар болуш бу. АллахӀ Дала вай хӀара сатуьйсучу маршонна, АллахӀ Дала вай Делан дуьхьа дуй, вай баккъал дуй, хьабохуш болу хӀара беза гӀазот, сийлахь некъ дуй, Дала толамца дуй, бакъонца, и хьакхеш дуй, и гӀазкхий а царна йохкаелла, и боьха тахана хӀокху дуьненна гучуевлла, нахала йойла дуй, декъаза йойла, и мел йолу хӀума хьаьххина дӀа а йойла. Вай мохк дуй, ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери даймохк, массо а дуьненна, вай нохчийн къам цӀа а дирзина, Дала мукъ лахь, ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх дӀа а тоьхна, Дала мукъ лахь, доккхуш сагӀа а долуш дуй, деш доӀа а долуш дуй, барт болуш дуй, бусулба а долуш, Делан некъ а долуш, хӀокху дуьненна лелош, хаза гергарлонца, хьекъалца дуй, яккхий Ӏилман знанеш дуй, хӀокху дуьненан профессиональный навыкаш хьа а оьцуш дуй, и дика беркат дӀа а луш, АллахӀ Дала цу тӀехь чекхдовла, АллахӀ Дала цу тӀехь къахьега, Дала вай аьтто бойла дуй. Шега дӀа а ма долу, хӀокху дуьненан массо а хӀуманел деза сийлахь дуй, вовшах мел долу, хӀокху дуьненан Дала кхоьллина массо а хӀума шадерг хьаэцча а дуй, АллахӀ Делан вазал сийлалла ницкъала кхочуш цхьа хӀума дан а дац, вайца АллахӀ Дела а ву, АлхьамдулиллахӀи Раббил Ӏаламин, и мел болу хастам вай АллахӀ Дала дӀалуш бу, Дала мукъ лахь, толам вайца а бу, и вай гергахь бу, мелла а хӀокху муьрехь дуй ларлуш, мелла а хӀокху муьрехь дуй, сема а хуьлуш, шайн доьзал лардеш, массарна шаьш долу долчохь сема а долуш, шайн улле волушерг мила а хьош дуй. И нохчийн пачхьалкх Ичкери, иза цуьнан сий-ларам, и дозалла шаьш долу долчохь и байракх айбина, иза корта айбина вай и меттиг, хӀокху дуьненан неӀарш хьайиллина ю тахана, хӀокху дуьненахь и маршо вай хьабеана некъ сий-ларамца дуй тахана къобалбеш дӀахӀоьттина а ду, и кхайкхамца, и дӀа а бовзуьйтуш, цу тӀехь къа а хьоьгуш дуй. ТӀаккха дуьненан массо а меттехь дуй, тӀаккха вай оцу нохчийн пачхьалкх Ичкерин маршонна дуй, латтош йолу противостояние, хӀокху дуьненан маршо а ларъеш дуй, хӀокху дуьненан бакъболуш дуй, хӀокху дуьненан дуй, тахана и дукха чӀогӀа къиза и Россия империя зла дуй, и цара арабаьккхина болу и къиза дуй, и къизалла хӀокху дуьненна тӀе а ца кхочуш, лаьтташ хилла и довза а довзуьйтуш, тӀаккха шаьш долу долчохь АллахӀ Дала хьекъалца бартана чекхдовла аьтто бойла вай. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين. И мел болу хастам вай везачу сийлахь АллахӀ Далла цхьаьна бу. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. الله أكبر.